АллахӀаца ийман диллар. АллахӀах тешар, иза дуьххьара йолу рукн ю ийманан арканашех. И бохург бусулба стаг даггара тешаш хилар ду, окху доллу дуьненна цхьа Дела хилар. Иза лекха сийлахь волу АллахӀ ву. ХӀара долу дуьне кхоьллинарг ву иза. Иштта дуьнен чохь мел дерг а, татолаш а, хӀорданаш а, лаьмнаш а, диттанаш а, акхарой а, хьозарчий а, иштта кхин массо а хӀума ду цо кхоьллина. Вай теша эцу АллахӀах, иза дукха а веза вайна. Вай мукъарло до и АллахӀ ша цхьаъ хилар а, иза воцург кхин Дела ца хиларца а, шен Ӏибадат дан хьакъ долуш. Иштта ша цхьаъ ву и АллахӀ, шен доьзалхо а вац цуьнан, я зуда а яц цуьнан, я цхьа а декъашхо а вац цуьнан. Окху дуьненахь мел долу хӀума цхьа низамца лелаш ду. Эцо тӀенисво и массо а хӀума кхоьллинарг ша цхьаъ хиларна. АллахӀа боху: قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. АллахӀаца ийман диллар, иза адам кхуллушехь, цуьнца хуьлуш ду, шен кӀорга даг чохь АллахӀех тешар а, и цхьаъ вуй хаар а ду цуьнан. Дуьненан халонашех шена цхьа хало тӀееача, тойжу иза массо а хӀума кхоьллинчу ницкъ болчу АллахӀе. АллахӀера гӀо лоху цо. Цо шегара хало а, бала а дӀабаккхаре са а туьйсу цо. Беркате а, сийлахь волчу АллахӀана массо а хенахь гуш ду вай. Вай миччахь хилча а, вайца ву иза. Вай мел олуш дерг хезаш ву иза. Вай мел деш дерг гуш ву иза. Вай дегнаш чохь къайладина долу массо а хӀума, ойланаш а, вайна хетарш а хууш а ву иза. Цундела даиман АллахӀ реза а волуш, цунна дукха а дезаш дерг бен ца до вай. Вай ларло АллахӀана ца дезаш долу хӀуманах, АллахӀана вай гуш а, хезаш а долу дела. АллахӀе иштта дуккха а хаза цӀераш а ма ю. Царах ю Ар-Рахьман, Ар-Рахьим, Ал-Малик, Ал-Къуддус, Ас-Салам. Иштта кхидӀа а массо а АллахӀан цӀераш хаза а, сийлахь а ю, цунна там болуш ма-хиллара. Амма вай дика Ӏамо еза АллахӀан цӀераш, шен маьӀнашца, цу цӀерашца АллахӀе доӀанаш дан а деза вай, цунна герга хила а деза вай, тӀаккха вай дог хьастаделла хир ду АллахӀана, вайна хуур ду АллахӀ вай гуш а, хезаш а вуйла.